Bonjour à tous et bienvenue dans la présence de Dieu. Amen. Nou kapav sakenn nou lakaz, nou pa bizin an prezansiel, me Labib dir nou, kan de ou trwa finn reyini an so nom, li la omilie de nou. Si ou la, si ou pe ekout sa mesaz la, si ou pe ekout sa lexortasion la, Lesegner, li la avek ou, li la avek mwa, li avek nou tou, li omniprezan, vedir li partou alafwa. Amen. Alelouya. Mo pou demann ou ansam avek mwa, les nou rann gras a Die pou merveye moman ki nou pou pase dan so prezans, merveye moman ki li'nn rezerve pou sakenn de nou. E les nou donn Bondie laglwar pou so parol osi. Alelouya. E nou atann de li, nou kont lor li, nou krwar ki li pe azir, li pe intervenir dan nou lavi, dan nou pei, pou so laglwar, o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa, dan le nom de Jésus-Christ, nou le dir twa mersi pou tre bon moman ki to'nn rezerve pou nou, to bann zanfan. Sakenn de nou, to bann zanfan. To'nn rezerv enn moman memorab, Papa Eternel Toupwisan, pou nou. Alelouya. Segner, to pou koz avek nou zordi dan to parol. Segner, to pou koz avek nou e par to parol, Segner, nou pou et rekonforte o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mo le dir twa mersi pou tre bon moman ki to'nn rezerve pou nou. Segner, moman de gras, moman de benediksion, moman ranpli avek faver, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, mersi, mersi Zezi. Amen. Alelouya. Je donne gloire, gloire, gloire à l'Agneau. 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 Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu tout mon salut. Je suis libre de te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'Agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'Agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Fidèle, tu es fidèle, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, tu es fidèle, fidèle, tu es fidèle, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, nous t'adorons. Fidèle, tu es fidèle, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, tu es fidèle, fidèle, tu es fidèle, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, nous t'adorons. Jésus, tu es Seigneur, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, tu es Seigneur. Jésus, tu es Seigneur, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, nous t'adorons. Jésus, tu es fidèle, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, tu es Jésus, mon Seigneur. Jésus, tu es mon Seigneur, tu es Seigneur, Roi des rois, Seigneur des seigneurs, nous t'adorons. Jésus, Jésus, tu es mon ami, tu es mon ami. Roi des rois, Seigneur des seigneurs, tu es mon ami. Oh, Jésus-Christ, tu es mon seul et véritable ami. Roi des rois, Seigneur des seigneurs, nous t'adorons. Jésus, tu es mon ami. Jésus, tu es mon ami. Roi des rois, Seigneur des seigneurs, tu es mon ami. Oh, Jésus, tu es mon ami. Roi des rois, Seigneur des seigneurs, nous t'adorons. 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 Gloire à toi, Jésus. Roi des rois, Seigneur des seigneurs, Dieu de gloire, le Père des orphelins. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus, le Seigneur est bon. Avan ki nou pou koumanse, avan ki nou pou kontigne plito, aleluya, mo ti pou demann nou ansam, zot avek mwa, les nou pas enn moman nou priye pou lepei, pou lil Rodrig. Nou priye osi pou Larisi ki an ger avek Likrenn, afin ki Die kapav intervenir, agir, aleluya, pou so laglwar. Amen. Papa, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou le dir twa mersi pou lil Rodrig. Nou le dir twa mersi pou lepep rodrige. Nou le dir twa mersi pou le gouvernman de lil Rodrig. Nou le dir twa mersi, Segner, pou tou se e sel ki pe viv dan Lil Rodrig, bann zanfan, bann zenn, bann adilt, bann ene, tout personn ki pe viv dan Lil Rodrig. Nou le dir twa mersi pou se pep, nou rann twa gras e nou reklam to proteksion sirnatirel lor nou lavi. Nou deklare, Segner, ki se twa ki finn inplant par to lagras bann legliz pantekotis dan Lil Rodrig. Se to volonte ki sa bann legliz la res ouver. O nom de Zezi Kris de Nazaret, nou pa dakor ki laport legliz li ferme. Nou pa dakor, akoz samem nou fer twa konfians, nou pe priye twa. To dir ki ni, alelouya, lanfer, ni sezour de mor napa pou kapav reziste kont legliz di Die vivan. O nom de Zezi Kris, nou komann ki laport legliz li et ouver, ki nou kapav, alelouya, gagn permision pou nou kapav zwenn an prezansiel dan nou bann batiman legliz pou to laglwar. O nom de Zezi Kris de Nazaret, Segner, nou priye twa osi pou bann Ikrenien, bann personn ki res dan Likrenn, ki pe bizin kit zot pei, pe sove akoz lager. Segner, nou priye twa afin ki to intervenir, to azir dan lavi, Per Eternel Toupwisan, di prezidan Risi. Alelouya, afin ki kapav enn sesman, to met enn fin, Papa Eternel Toupwisan, a sa lager la, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Nou demann twa, Per, azir kouma twa to le, azir kouma twa to anvi, e tou laglwar li vinn pou twa tousel. Dan le nom de Zezi Kris de Nazaret, nou pran lotorite lor tou bann lespri demoniak ki deryer sa lager Larisi ek Ikrenn la, ki pe pous le prezidan de Larisi pou atak Ikrenn. O nom de Zezi Kris, nou detrir tou bann pwisans di mal, pwisans demoniak, pwisans ki pe swaf vanzans. O nom de Zezi Kris, detrir to pouvwar, nou cancel to lefe, e nou reklam, nou komann ki lape li manifeste ant sa de pei la, sa de nasion la, o nom de Zezi Kris de Nazaret. O nom de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Amen. Azordi ankor, nou pou kontigne koz sir bann prinsip de lafwa. Amen. Alelouya. Nou pe get bann prinsip de lafwa e nou gete, trwaziem dimans de sela, lafwa, li pou travay, li pou opere kan nou krwar dan laparol de Die. E nou gete sa dimans pase la, ki lafwa, li pou opere, li pou travay kan nou konfes laparol de Die. E azordi ankor, nou pou get enn lot prinsip de lafwa ki nou kapav aplike dan nou lapriyer, dan nou lavi. Alelouya. Afin ki nou kapav trouv ankor bann rezilta dan nou lavi, trouv bann rezilta dan seki nou pe atann pou laglwar de Die. Amen. Nou lafwa, li pou travay, li pou azir avek bann aksion ki koresponn. Amen. Zordi ankor, nou pe koz lor bann prinsip de lafwa. E enn de bann prinsip de lafwa, se ki kan nou pe exers lafwa, nou bizin azir, alelouya, an korespondan avek lafwa ki nou pe atann, avek kiksoz ki nou pe atann, plizoumwin. Amen. Alelouya. Mersi, Segner. Mersi, Per Eternel Toupwisan. Alelouya. E lafwa, les nou ouver nou Labib plito dan le liv de, alelouya, Zak, le sapit 2. Zak, le sapit 2, e nou rann gras a Die pou so parol. Segner, nou le dir twa mersi pou ta parol. Ta parol, se labonn parol, labonn semans, parol ki ena pouvwar pou geri nou lekor, parol ki ena pouvwar pou transform nou lavi, parol ki ena pouvwar pou fer nou viv plis ki vinker, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Nou donn twa laglwar, nou donn twa laglwar, nou donn twa laglwar, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. To parol, li pe fer travay ki bizin fer dan nou lavi. Nou pe trouv rezilta ki bizin trouve pou to laglwar, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Zak, le sapit 2, le verse 20. Li dir, "Veux-tu savoir, ô homme vain, que la foi sans les œuvres est inutile?" Sa verse de Labib ki nou pe lir la, Zak, le sapit 2, le verse 20, li montre nou ki si nou pe exers lafwa, nou kapav pe konfese, nou kapav krwar dan seki nou pe dir, me si pena aksion ki koresponn a seki nou pe demande, seki nou pe atann, Labib isi, li dir ki li enn kiksoz initil. Amen. Mintnan, sa verse de Labib la, mo'nn get sa dan Labib Amplified Bible, e li extra zoli. E mo pou demann zot, nou get li ansam. Alelouya. Zak 2, le verse 20. Dan Labib Amplified Bible, li dir, "Are you willing to be shown? You foolish. You foolish fellow." Lerla li dir, "That faith apart from work is inactive and ineffective and worthless." Li dir, seki nou lir dan Labib an franse, li dir, "Veux-tu savoir aux hommes qui la foi sans les œuvres, li inefikas. Li pena okenn valer, lafors." Isi, li dir, lafwa san bann travay ki akonpagne de sa lafwa la, san bann zev, le mo work isi, li ve dir ev, li ve dir aksion. Li dir lafwa san bann aksion, san bann travay ki koresponn, san bann zev ki koresponn, li dir is inactive and ineffective and worthless. Nou explike. Le mo inactive ve dir li pena okenn aktivite. Si nou pe exers lafwa, si nou pa pe fer bann aksion ki koresponn avek nou lafwa, Labib dir ki sa lafwa la, li enn lafwa inaktiv. E enn kiksoz ki inaktiv, li koumadir enn kiksoz mor, parski zis enn kiksoz mor ki li inaktiv. Li pa bouze, apar ki kan ou pe dormi, kan ou pe dormi, ou bouze, ou vire, ou sanz kote. Isi, inaktiv ve dir mor. Sa verse de Labib la pe montre nou ki lafwa san bann zev, li mor. Dayer, ena enn plas dan Labib ki dir sa. Inactive and ineffective. Ki ve dir le mo ineffective? Le mo ineffective ve dir li pa prodwir okenn rezilta. Lafwa san bann zev, li pa pou prodwir okenn rezilta e li servi le mo worthless. Ki ve dir le mo worthless? Ve dir qui ne vaut rien. Sa verse de Labib ki nou lir la, li pe montre nou ki si nou pe exers lafwa san bann aksion ki koresponn, sa pe gaspiyaz nou pe exers lafwa, parski nou pa pou resevwar nanye. Mintnan, Labib li ranpli avek bann personn ki finn exers lafwa, nou dir koumsa, Labib li ranpli avek bann gerizon, sirtou dan le Nouveau Testament. Zezi Kris inn bizin, mem ki Zezi Kris ou enn apot de Zezi Kris, inn bizin fer bann kikenn ki ti pe atann bann gerizon, bann delivrans, ki ti pe atann bann rezilta dan zot lavi. Inn bizin fer zot azout a sa lafwa la bann aksion, e nou trouv li marse. Ena boukou lexanp. Premie lexanp ki zot kone, mo pou koz avek zot lor tou bann, seki mo pou dir zot la, mo pou soulign plito dan sa mesaz la, tou bann verse de Labib ki nou koze dan sa de, trwa semenn ki pase la. Amen. Dan le liv de Romin, ouver Labib avek mwa. Romin plito, le sapit 10. Segner, mo dir twa mersi. Romin, le sapit 10, le verse 8 ziska le verse 10. Le verse 8, li dir, Que dit-elle donc ? La parole est près de toi, dans ta bouche et dans ton cœur. Or, c'est la parole de la foi que nous prêchons, que nous confessons. Li dir le verse verse 9, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, tu seras sauvé. Et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. To pou sove, me a enn kondision. To bizin azout laksion avek to lafwa pou to kapav sove. Lafwa, se ki to krwar ki Die li existe. Croire dans ton cœur, c'est la foi. Me aksion ki li pe dimann nou isi, dan le verse 9, pou azout avek nou lafwa, se confesse de la bouche. Lakonfesion, li extrememan inportan. Nou trouve, krwar, li pa sifi. Lafwa, li pa sifi pou nou et sove. Krwar li bon, krwar li inportan, krwar li primordial, me li pa sifi pou nou et sove. Nou bizin azout aksion, ki ete sa? Konfese, dir, fer bann aksion ki koresponn a seki nou pe krwar, e lerla nou pou trouv rezilta. Li dir, le verse 10, car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice, mais c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Alor, mo pou demann ou, mo bann ser, mo bann frer, apartir zordi, les nou azout bann aksion. A bann kiksoz ki nou pe atann, e li pa difisil, li pa difisil, nou pou explike, li pa difisil. Tou derniereman la, anfin, les mo fini gagn seki bizin gagne avan nou rann temwagnaz. Li pe vini, li la mem, li la mem. Avan nou rann temwagnaz par lagras de Die. Alelouya, alelouya, alelouya. Non. Aksion ki koresponn, ki vedir sa? Nou explike. Pou tou bann kikenn ki konn le paster Bertrand, toultan, ena enn zafer ki li ti rakonte, li dir, li konn enn ser a Moris, dan legliz kot zot ti ete. Li dir ki sa ser la, inn priye, inn dimann Bondie enn larmwar, se pa enn arzantie. Kan sa ser la, li demann Bondie sa larmwar la, li fini fer plas pou met so larmwar. Aster, kan li fini fer plas pou met so larmwar, li, sa ser la, dan so lafwa, li pe trouv so larmwar dan so plas. Kan li balie mintnan, li bizin fer bann aksion ki li krwar ki larmwar la la, ki li fer? Li balie, balie, balie partou. Kan li ariv kot larmwar la, li pa balie drwat, li pe verse pou li pe balie anba larmwar. Larmwar pa la, me li pe fer bann aksion ki koresponn ki larmwar la la. E li dir ki pa'nn pran boukou letan, ser la finn gagn so larmwar par mirak. Linn exers lafwa, linn demande, linn konfese, li osi finn azir, finn fer bann aksion ki koresponn ki so larmwar deza la. Mintnan, Labib, mo ti pe dir sa taler la, li ranpli avek bann prev ki kan nou azir par lafwa, kan nou azout aksion avek seki nou pe krwar, nou trouv li, nou trouv li realize. Le livre de Marc, le chapitre 5, le verset 25 à 32, li koz nou lafam a la pert de san. Nou koz la de semenn, aswir fer trwaziem semenn ki mo pe koz avek zot sur sa lexanp la. Lafam a la pert de san, li gagn de san, li gagn pert de san 12 an. Konsilte boukou medsin, pa'nn geri. Labib dir so leta pe al de pli an pli an anpiran. Me Labib dir, ayant entendu parler de Jésus, sa finn kre lafwa dan so leker e linn azout enn aksion a seki linn tande. Ayant entendu parler de Jésus, linn lev kot li ti ete, linn fer enn aksion, linn fofile dan lafoul. Kone ki li ti feb ou pa, li pa ti feb, kone ki li ti gro oubien kone ki li ti meg, pa kone kouma li ti ete. Me linn fer enn aksion, linn tann dir ki Zezi pe geri, linn krwar ladan, li met enn aksion, li dir, "Si mo tous bor so vetman, mo pou geri." Mintnan, si li ti zis dir sa, li pa ti pou geri. Li bon, li krwar, li bon, li konfese, me li bizin met aksion osi. Si li ti zis krwar e li ti dir sa, li pa ti pou geri. Parski, kan ou get bien sa resi la, Mark 5, apartir verse premie, mo krwar, li koz Jairus, ki pe al ver Zezi pou al dir, vinn priye pou so tifi. E Labib koz nou zis sa de lexanp la, ki gagn rezilta, lexanp de Jairus e lexanp de la fam a la pert de san, me Labib dir ti ena enn lafoul ti la. Dan sa lafoul la, tou ti tann parl de Zezi Kris pe fer mirak, tou ti tann parl ki Zezi Kris pe geri, pe fer bann mirak, tou inn vini, me pa tou ki'nn resevwar. Selman bann kikenn ki'nn azout aksion, de kikenn ki'nn azout aksion avek zot lafwa. Jairus, li'nn bizin refiz krwar ki so tifi inn mor, krwar ki Zezi kapav geri li, kontigne marse san okenn laper. Li ale, li al kot so lakaz ansam avek Zezi. Efektivman, kan li ariv kot li, so tifi leve de lamor, li parey pou lafam a la pert de san. Si li ti konfese, li tann dir, zis tann dir, e, Zezi pe geri, wi, si mo ale, mo tous bor so vetman, mo pou geri, si li pa ale, zame li pa ti pou geri. Li bizin azout aksion, li bizin ale. Fofile dan lafoul. Pous bann dimoun gos drwat, al tous bor vetman de Zezi. Labib dir, a linstan kouma li tous bor vetman de Zezi, sa laksion ki li fer la, par lafwa, li geri, geri lor vites o nom de Zezi Kris de Nazaret. Lafwa, lafwa, li efikas, me nou bizin osi azout aksion a sa. Mo rapel, ofet, sennla, mo ti pe al par koudtet, enn temwagnaz mo rakont zot. Ofet, kan, mo pa kapav dir, ok, mo ti pe al avek lasirans de lafwa. Me mo ti kone, bon, si mo dir koumsa, mo pa kapav dir, ok, mo ti pe al avek enn total lasirans, me mo ti kone Bondie pou fer kiksoz pou mwa. Mo ti dwa enn loan dan labank DBM. Alor, mo ti pe travay, a set epok, mo ti pe travay dan gouvernman. Mo ti pe gagn 3500 roupi par mwa. Kouma fini tir provizion, larzan fini. Me kan nou mank bann provizion dan milie lemwa, nou bizin exers lafwa. Sa lepok la, mo ti pe viv boukou par lafwa. Boukou, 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 mo ti pe viv par lafwa. Mo ti pe bizin exers lafwa pou mo kapav manze. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Wi, enn zour, kan nou leve, mo pe prepare pou al travay, Sizi, mo madam, dir mwa, tou kiksoz inn fini dan lakaz. Dile, diri, disik, preske tou inn fini. Mo dir, be ki mo pou kapav fer? Mo pa kapav fer nanye, mo dir li, fer konfians Bondie. A set epok, mo dir, mo dwa enn loan dan labank DBM. Me panse vinn dan mo leker, mo rapel kan ti fek konn Zezi a set epok, Paster Zenab, dir, Paster Zenab, a set epok, mo pa tro konn paster mem, me li ti konn laparol de Die. Li ti explik mwa, li ti dir mwa, li ti exort mwa pou mo lir Deteronom 28. Mo'nn lir Deteronom 28, mo'nn kontan sa sapit de Labib la, parski le verse premie ziska verse 14, li koz lor labenediksion. E dan labenediksion ki li koze lor la, li dir ou, nou pou ena, zame nou pa pou manke. Nou grenie, nou is, nou kont an bank, dapre seki li dir, nou grenie, nou is, nou pa pou mank nanye. Alor, kan mo'nn medit lor sa parol la, e mo'nn krwar dan sa parol la, mo'nn deklar sa parol la, e kan Sizi dir mwa koumsa la, vwala, be tou inn fini, mo dir, me Segner, to pa'nn apel mwa pou koumsa. To dir dan to parol ki mwa enn kikenn beni, me la li pa beni la. Tou inn fini. Mo dwa enn loan labank. Pa pe kapav peye. Me sa mem zour ki mo'nn fini konfes laparol de Die, mo pran mem kart ki mo dwa loan la, mo al labank. Kan mo ariv dan labank, swadizan, mo paret devan kikenn ki lor lakes la, mo dir, mo pe vinn tcheke konbien mo dwa. Li pe rode lor so konpiter, tik, tik, tik. Li get mwa. Se enn ser sa. Li get mwa. Ou dwa frer Biram? Mo dir, wi. Labank, mo'nn pran loan, mo dwa. Li dir mwa, non, ou pa dwa. Mo dir, hein? Li dir mwa, non, ou pa dwa ou, labank ki dwa ou. Mo dir, kouma labank kapav dwa mwa? Dir mwa, be ena, inn fini pey loan, ena 16 mwa inn fini peye anplis lor sa loan la. Kisannla kone mo kontan la, mo kontan la, ala mo kontan la. Mo dir, ki mo bizin fer pou mo gagn sa kas ki anplis la, mo bizin reprann loan? Dir mwa non. Nou pou fer ou gagn li la. Kisannla kone mo pran mo larzan, mo met dan mo pos. Mo vinn lakaz, mo papa inn pourvwar. Parski mo'nn azir par lafwa, mo'nn pran karne ki mo dwa, mo'nn ale. Mo ti kapav panse ki mo dwa ki mo pe al rode laba. Non, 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 non. Die inn met enn lasirans dan mo leker. Mo pa mem inn pans sa lezot bann zafer la. Mo'nn pans ki mo pe pran sa pou mo al chek mo kont. Die inn fini planifie, inn fini vers larzan lor la pou mo kapav gagne pou mo servi. Nou Bondie li bon, nou Papa li bon. Nou Papa li bon. Zan le sapit 9, verse 1er a 7. Mo pa pou dir zot ouver Labib parski li pou pran nou tro boukou letan. Nou trouv listwar d'enn aveg, li dan enn plas, Zezi Kris pe pase. E Zezi Kris fer enn zafer. Apre Zezi Kris dir li, be, va kot rezervwar Siloe. Zezi Kris, seki ti fer, li pran, li kras lor later, li fer labou, li fer labou avek sa later la, li pas sa lor so lizie, apre li dir li, be, ale, al kot rezervwar Siloe, al lav to lizie, to pou trouv kler. Sa ki'nn ti kapav fer enn ta rezonnman. Ti kapav dir, trouv kler, mo pa trouv kler, kouma mo pou al kot Siloe? Ti kapav dir, mo'nn dimann li geri mo lizie, li vinn fer labou, li vinn pas lor mo lizie. Me li krwar dan seki Zezi inn dir, li'nn azout aksion, li'nn leve, li'nn ale. Mo pa kone si li ti lwin, mo pa kone si li ti pre, me seki mo kone, li'nn azout aksion a so lafwa, li'nn ale. Li'nn tann dir Zezi pe geri, li'nn dimann Zezi geri li. Zezi inn fer kiksoz, e Zezi inn dir li, to bizin fer kiksoz. Ale, al lave. Li ale, kan li ariv laba, li lave, li retourne, li trouv kler. Li ti kapav refiz pou ale, li res aveg tou bann ane ki ena. Labib ranpli avek bann lexanp. Matie le sapit 14, apartir verse 25. Nou kontan pran sa lexanp la, e momem, mo ti pres lor la. Mo dir ki nou bizin pa fer kouma Pier, pou doute, pou koule. Nou bizin pa fer kouma Pier, pou nou doute, pou nou koule. Me nou bizin ariv konprann zafer osi la ki, dan seki nou pe gete la la. Matie le sapit 14, apartir verse 25. Kan Pier trouv Zezi pe mars lor delo, pe vinn ver labark. Kan li dir Zezi, "Si se twa sa, ordonn ki mo vinn ver twa," Zezi ki dir li, "Vini." E ki Pier fer? Pier inn sorti dan bato, inn mars lor delo, kapav enn pa, kapav de pa, kapav trwa pa, me Pier inn mars lor delo. Pier inn fer seki Zezi inn dir li fer. E Pier inn trouv rezilta. Li met aksion dan seki Zezi inn dir li, li fer li, e li trouv rezilta. Nou kontan, nou pa kontan, e sa li ekrir dan Labib, Pier inn kapav mars lor delo, parey kouma Zezi inn mars lor delo. Li kapav inn koule, wi, me li osi mars lor delo. Nou bizin kapav diferansie bann kiksoz, kot bon e kot pa bon. Kot bon, nou met an pratik, kot pa bon, nou elimine. Enn lot lexanp, Lik, le sapit 5, verse 1er a 7. Nou trouv sa fwa la enn lapes mirakilez. Tou dimoun kone ankor nou tonton Pier. Enn peser profesionel. Konn lamer plis ki Zezi. Anfin, dan le term natirel. Li pa kapav konn lamer plis ki seki finn kre lamer. Dan le term peser, e zot travay, peser, anfin, zot konpran ki mo ve dir. Konn lamer bien, sort lapes enn nwit, pa'nn gagn pwason. Zezi Kris pran so bato, pres laparol de Die, e apre Zezi Kris dir li, "Pier, ale, ale, ale lapes." Lizour, sipoze pena pwason, parski Pier dir, "E, Segner, mo'nn travay enn nwit, pa'nn gagn pwason. Me lor to parol, mo pe ale." Li'nn tann, inn dir li al lapes, li'nn tann ki Zezi pe prese dan so bato, e inn dir li ale, li'nn ale, li'nn azout aksion, li'nn ale, e Labib dir kouma ler li zet so file, premie kout file, premie, pa deziem, pa trwaziem. Premie kout file, premie kout file, bato ranpli. Bato ranpli. E Labib montre nou ki li tousel, li pa kapav kontenir sa kantite pwason ki gagne la. Li bizin kriye dimoun pou reranpli enn lot bato ankor. Linn azout aksion a so lafwa. Amen. Linn azout aksion a so lafwa. Segner, mo dir twa mersi. Lot lexanp, nou pou gete ankor. Dans le livre de Jean, le chapitre 2, versets 1er à 5. Cette fois-ci, enn maryaz. Aster, mo tann Paster Cyril koz la. Mo pou azout inpe seki linn dir. Dayer, tou seki nou dir, nou aprann avek li. Tou seki mo dir, mo aprann avek li dan so minister. Li dir ki, les mo explike avan. Jean, le chapitre 2, le verset 1er à 5, la noce de Cana. Labib montre nou ki ena enn maryaz a Cana. E Paster Cyril dir ou, set epok, kan ena maryaz dan enn landrwa, pa invit dimoun sa, dimoun invit zot, zot mem. Vilaz la invit zot, zot mem, vini, vinn manze, vinn bwar. Wi, dimoun ti ena dan sa maryaz la, pa kone. Me Labib dir, a enn moman done, dan sa maryaz la, divin fini. Mari, li kone ki Jésus était le Fils de Dieu, Jésus était l'élu. Celui que Dieu finn anvoy lor later pou sov limanite, parski Die finn fini dir Mari. Aster, li pe anvi ki Zezi fer kiksoz dan sa maryaz la, li dir Zezi, vwala, zot divin inn fini, fer kiksoz pou zot. Aster, kifer bizin fer kiksoz pou zot? Parski dan enn maryaz, divin fini. Enn maryaz sipoze se enn pli zoli zour ki ena la, pou enn dimoun. E pli zoli zour pou sa dimoun la, so maryaz, divin fini. Bann invite ek bann ki pa'nn invite, ki la. Kouma zot pou reazir? Ki zot pou dir demin kan zot trouv sa kikenn la ek so madam pe marse? Zot pou dir, to rapel nou ti al dan so maryaz, pa ti gagn divin ase? Vedir, pou li sa zour ki pli zoli, sipoze pli zoli la, finn vinn enn problem. Me zame Zezi pou les nou tonbe, zame. Si nou fer seki li demann nou fer, zame li napa pou les nou tonbe. An toultan, li pou onor so parol. An toultan, li pou vey aski so parol realize dan nou lavi, me nou bizin fer seki li demann nou fer. Met aksion dans les promesses de Dieu. Labib dir, Zezi Kris dir avek sa bann serviter la, aster, get bien, kalkil bien, realiz bien, reflesi bien, mank divin la. Zezi Kris dir sa avek sa bann serviter la, ranpli sa delo. Ranpli sa bann jar la avek delo. Verset 6, or il y avait là six vases de pierre destinés aux purifications des Juifs et contenant chacun deux ou trois mesures. Zezi dir avek sa bann serviter la, ranpli delo sa bann vaz la. E le verset 7 mem, sa bann serviter la, zot pa mem dir Zezi, e pa delo ki nou pe rode, divin. Zot pa'nn rezone, zot pa'nn poz kestion lor seki Bondie dir zot pran delo met dan sa vaz la. Labib dir, Jésus leur dit, remplissez d'eau ces vases, et ils les remplirent jusqu'au bord. Zot ranpli li net. Aster, personn napa kapav prouve ki sa delo la vinn divin la, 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 la. Le verset 8, kan li dir, puisez maintenant, leur dit-il, portez-en à l'ordonnateur du repas. E zot fer li. Kan zot ti pe pran sa delo ki dan jar la, li kapav ti ankor delo. Petet kan zot ti pe amenn li osi, li ti kapav ankor delo. Petet an semin, li kapav vinn sanze, ou petet kan zot pe vid li dan ver lordonater di repa ki vinn sanze. Personn napa kone, me seki nou kone, seki kan bann serviter inn dakor avek seki Zezi inn dir zot fer, zot inn fer seki Zezi inn dir zot fer. Vedir, zot inn krwar ki Zezi kapav fer kiksoz, zot inn azout aksion a zot lafwa, delo vinn divin, e pa ninport ki divin, meyer divin, ki pa'nn bwar ditou dan sa maryaz la. Pa kone si dan lezot maryaz, inn gagn sa kalite divin la. Me isi, l'ordonnateur du repas, li dir, kan l'ordonnateur du repas eut goûté l'eau changée en vin, ne sachant d'où venait ce vin, tandis que le serviteur qui avait puisé l'eau le savait, il appela l'époux et lui dit : Époux, tou dimoun servi dabor bon divin, apre kan nou labous fini gate sa bon divin la, servi divin pa bon, vedir nou pa kone. Twa, to'nn gard lemeyer ziska lafin. Ou trouve, kan Zezi Kris fer kiksoz dan ou lavi, li pou fer meyer kiksoz. Lafin pankor vini, ou ankor kapav atann e ou ankor kapav resevwar. Lafin pankor arive pou ou. Ou pe atann, kontign konfese e kontign, alelouya, met aksion a seki ou pe atann. Fer bann aksion ki koresponn pou laglwar de Die. Amen. Ou trouve? Se bann lexanp ki ekrir dan laparol de Die. Labib dir, sa bann lexanp la, inn ekrir pou nou servi lexanp, pou servi nou lexanp. Bann bon lexanp pou servi nou lexanp, pou nou fer seki inn fer, bann move lexanp osi pou servi nou lexanp, pou nou pa fer seki inn fer. Labib se nou mirwar, se nou laglas. Amen. Amen. Mintnan, kouma sa mesaz la, li aplike dan nou lavi? Mo pou explik ou. Si ou pe atann enn bebe, ou marye, ou pe exers lafwa pou gagn enn bebe, se mo krwar tou dimoun ki marye, zot atann. Ou demann Bondie, e ou pankor trouv li, bebe la, 1 an, 2 an, 3 an, 10 an, 15 an, 20 an maryaz. Ou ankor kontign krwar. Ou bizin kontign krwar. Ou bizin kontign konfese. E ou bizin azout bann aksion, kouma? Seki la ou koumans aste bann ti leyet. Mo konn enn kikenn, li vinn legliz Port Mathurin, li fek vinn legliz 1 an. Li vinn legliz akoz li marye 7 an, li pankor gagn enn bebe. Li pe anvi gagn enn bebe, li pankor gagn bebe, li al partou. Li dir mwa li fer tou demars. Ansint 3 mwa, perdi so bebe. La, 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 8 zour pankor gagn, depi li fini gagn so bebe, par la grâce de Dieu, par la grâce de Dieu. Par la grâce de Dieu. Li vinn legliz, li tann laparol de Die, li met lafwa ladan. E li pran seki li bizin pran. Wi, me ou dimande, ou trouv li pankor, ape tarde pou realize, met aksion ladan aster. Kontign konfese, aste ber, fer so lasam. Met so moustiker, ou pa pou kontan moustik pik ou bebe. Rod so bann ti zafer, tou so bann ti zafer, aste, met li la. Si ou le enn garson, rod, nou kone ki pena kouler pou garson, pou tifi. Me mo pa kone kot sa koutim la sorti, petet dan lontan, lontan. Bann ti garson ble, bann tifi roz. Si ou le enn tifi, rod kouler roz. Azir, exit ou lafwa koumsa. Si ou le enn garson, rod kouler ble. E kontign mintenir lor seki ou krwar. Kontign konfese, ou pou trouv li realize. Konsernan lagerizon, si ou pe fer fas a enn maladi, ou pe exers lafwa pou geri. Ou'nn priye, ou konfese, ou pe kontigne konfese. Mintnan, ou bizin trouv ou dan ou panse, ou fini geri. Si ou pe gagn enn douler, omwin enn moman dan lapriyer, arete pran kont sa douler la, me fer koumadir ou normal. Koumadir ou fini geri. Sote, danse dan laprezans de Die. Loue li, remersie li, deklare, ayo, alelouya, mo'nn fini geri o nom de Zezi Kris de Nazaret. Azout aksion a seki ou pe atann e ou pou trouv li realize. Nou tann boukou de temwagnaz lor sa. Si ou trouve ou ouver ou portmone, pena kas. Ou pe exers lafwa pou gagn larzan. Me ou bizin pran letan pou ou kapav aprann kont, kan pena, kont biye ladan. Ou pe fer bann aksion ki koresponn a ou lafwa e Die li pou azir, li pou met larzan dan portmone la. Ou pe atann enn vwatir, enn loto, enn 4x4, enn 2x4. Ou demann Bondie, ou pe konfese. Aranz garaz. Fer semin rant dan ou garaz. Dimoun kapav dir ou fou. Dimoun kapav dir ou fol. Me Labib dir nou pou lizie dimoun, pou lizie lemond, nou pou paret fou. Me divan lizie Bondie, nou bann kikenn saz. Mo prefer pas pou saz devan lizie Bondie, ki enn dimoun dir mo fou, pa enn problem. Me seki mo kone, mo et agreab a mo Papa, mo agreab a mo Bondie. Amen. Enn lexanp ki dimoun ti dir li fou toultan. Dan le liv de la Genèse, ouver ou Labib avek mwa dan le liv de la Genèse. Non, Ebre. Nou pou retourn dan Genèse apre. Ebre, le chapitre 11, le verset 7, 8 et 9. Li dir, c'est par la foi que Noé, divinement averti de choses qu'on ne voyait pas encore. Noé finn averti de bann kiksoz ki nou pa ti ankor trouve. E li finn gagn enn krint respektiez. Li finn gagn enn lakrint de Die. Li finn konstrir enn arch pou sove sa fami. C'est par elle qu'il condamna le monde et li vinn eritie de la justice qu'il obtient par la foi. Kone konbien dimoun inn dir Noé fou? Kan Noé vinn avans sa bato la, mwa, mo toutafe krwar. Labib pa dir kot Noé ti avans sa bato la. Petet li kapav dir osi, mo pa'nn trouv li. Me mo krwar ki sa groser bato ki Noé inn avanse la, li pa kapav inn avans sa lor bor lamer la. Li bizin avans sa dan enn bwa kot li gagn boukou dibwa. Se pa dan enn bwa kot ena boukou dibwa. Parski bizin koup boukou dibwa, sa bato la pran boukou letan, 100 bann ane pou aranze, mo kamarad. 100 bann ane, Noé inn atann pou trouv promes de Die realize dan ou lavi. Ou pe atann 10 an, ou pe atann 1 an, 2 an, ou fini mank pasians. Napa mank pasians, napa perdi pasians, atann, atann. E met bann aksion ar seki ou pe atann. Labib dir nou, Bondie dir Noé, dan Genèse, le chapitre 10, Die dir Noé aranz enn lars, Noé al aranz so lars, li koup dibwa, aranz so lars. Petet bann dimoun ki ti la a set epok, zot ti kapav ti pe pase, pe sikann Noé, e, to pe aranz enn lars, ki lamer laba, to vinn aranz sa dan bwa, zot ti pe sikann li. E, to'nn fou! Noé, e, Noé, e, to'nn fou! Me kan deliz arive, zot pa trouv li fou sa kou la. Zot trouv li saz parski sa bato ki li'nn aranze dan sa bwa la kot pa ti. Mintnan, seki atir nou latansion ladan, kan ou pe exers lafwa sur la promesse de Dieu, ou pa bizin al fer benediksion, benediksion bizin vinn ver ou. Wi, mo redir. Kan nou pe exers lafwa anver les promesses de Dieu, dan la promesse de Dieu, nou pa bizin al fer benediksion, non, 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 benediksion ki pou vinn ver nou. Labib dir nou sa dan Deteronom. Benediksion pou tom lor nou, pou depas nou, pou atann nou par devan dan lakrwaze. Noé, li'nn aranz lars, apre, li'nn atann, li'nn atann, epi li'nn atann, atann, ziska enn zour lamer li'nn pran lars la ale. Amen. Napa dekouraze. Noé, li bizin met aksion pou li aranz sa lars la. Li met aksion dan lafwa, seki li'nn tande. Mintnan, nou krwayans, nou krwar, li o nivo nou leker sa. Nou krwar dan nou leker. Me nou aksion, li o nivo nou limaz. Nou aksion, li o nivo nou konfesion, e nou aksion, li o nivo, li dan nou lekor. Nou bizin fer nou lekor fer aksion ki nou pe demande, nou bizin fors nou panse pou fer bann aksion ki nou pe demande. Alelouya, fer bann zimaz ki nou pe demande, e nou bizin fer bann konfesion seki nou pe atann. Nou lekor kapav pe dir lekontrer, me nou bizin fors li pou fer bann aksion dapre laparol de Die. Amen. Refiz, refiz pou krwar bann kiksoz ki andeor laparol de Die. Refize. Refiz pou nou pran kont seki nou lekor pe resanti. O nom de Zezi Kris, mo refize o nom de Zezi Kris de Nazaret. Mo deklare, mo krwar ki mo enn kikenn geri, mo enn kikenn beni. Mo deza, kan mo ti pe fek koumans koz lor lafwa, mo ti pe explik sa fon labonte depi Desam. depi Desam. Mo dir koumsa, legliz Port Mathurin osi, mo koz la, mo dir koumsa la ki mo ena aste enn vann, mo pankor trouv vann la. Mo pankor gagn vann la plito. Pankor termine, li ankor kot mekanisien. Me souvan, mo trouv mwa dan mo vann. Souvan, mo trouv mwa, mo ferm mo lizie, mo trouv mwa dan mo vann. Nou pe ale, nou asize, asize, pe dir mwa, "Ey, roul dousman, Jean-Claude. Relax, Jean-Claude, tansion." Mo trouv mwa dan mo vann. Mo pou fini par gagn mo vann e mo pou rant dan mo vann, mo pou kondwir mo vann par lagras de Die. Nou exprim nou krwayans toulezour kan nou deklare, kan nou krwar. Nou bizin manifeste nou krwayans par nou konfesion. Anmemtan mo pe konfese. Manifeste nou lafwa par nou konfesion plito. E anmemtan ki mo pe konfese, mo pe fer bann aksion ki koresponn. Amen. Fer bann aksion ki koresponn. Bann ser, bann frer, nou pa kone kan legliz pe ouver, ka mardi, ka dimans. Me antan ki kretien, mo pou demann ou, azout a ou lafwa. Kan ou pe priye pou legliz, trouv ou dan sa plas ki ou abitie asize dan legliz la. Trouv ou paster pe prese. E trouv ou pe dir amen. Trouv ou pe asiz dan kwin sa kikenn ki ou abitie asize la. Alelouya. E trouv ou pe dir bonzour ou bann ser, ou bann frer dan legliz. Mo garanti ou, kan nou azout laksion avek nou lafwa, nou pou trouv rezilta. Amen. Ki Lesegner beni zot ankor. Ofet, mo pou ankouraz zot pou nou lir le liv de Jacques, le sapit 2, le verse 14 ziska li termine. Parski, alelouya, li montre nou bann zoli lexanp de lafwa. Li montre nou ki lafwa san aksion, li mor. Li montre nou ki kan nou pe exers lafwa, nou bizin ed bann kikenn. Sa osi, li apel aksion sa. Parski nou krwar ki kan nou pe done, nou pou resevwar. Amen. Alelouya. Ouver nou leker pou nou kapav kontigne fer bann bonn zev. Azout a nou lafwa, aksion ki koresponn. Pe inport ki ou pe demann Bondie, alelouya, kontigne krwar. Pe inport seki ou demann Bondie, kontigne krwar e kontigne atann. Alelouya, ki Lesegner li pwisan. Azout a ou lapriyer, bann aksion, e atann ki Bondie pe manifeste so lagras dan nou lavi. Amen. Ki Lesegner beni zot ankor. Les nou rann gras a Die Papa. Dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo dir twa mersi pou parol ki to'nn depoz dan mo leker, ki'nn sorti dan mo labous pou to bann zanfan. Segner, mo sel sa parol la lor leker de sak personn ki pe ekout mwa, to serviter, pres to parol. Mo deklare ki tou parol ki'nn sorti dan mo labous la zordi, pe koz avek bann kikenn pou konvink bann leker par ton Sintespri, pou to laglwar, o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, mersi, mersi o nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Gloire à Jésus.